con Esteban. Hola, Esteban. Lo primero que vamos a necesitar van a ser plátanos, fresas, duraznos, mangos y manzanas. Lo primero que vamos a cortar van a ser las fresas. Mi amigo Esteban me va a ayudar. ¿Me vas a pagar? No. Después de que cortemos las fresas, vamos a cortar un plátano. Vamos a abrir el plátano. Pártelo, por favor, Esteban. En rueditas. Así, mira, es con el cuchillo. Sí, así, en círculo. Y vamos a ir metiendo las fresas. Estaban más grandes, si no se nos van a atorar en el... ¡Au! Bueno. ¡Y vas a cortar un dedo! Ahorita que terminemos de meter aquí todas las fresas, vamos a cortar el plátano. Después de cortar el plátano, vamos a cortar ¿cómo se llama? Durazno. ¿Ahí necesitan estar todas? No puedo verlas. Por favor, parte esto, amiguito. Tú parte el durazno, por favor, que mi maíz se nos está cargando. Córtale en rueditas, por favor, maíz. Corta la manzana y eso. Tú me cortas esto. Vamos a ir revolviendo cada una, pero que no estén juntas. Las manzanas para que le dé más sabor. Ahora echa tú el agua, y parte Está muy la- rico. ¡Ah! Miren cómo va quedando. Ah, no lo muevas. Otra vez como esto. ¿Ya? Ya. Sí, papi. Vamos a revolverlo más y más. Después me parten el mango, los dos, por favor. Me partes el maíz. Espérame, déjame le quito la basura. No, No, le estás quitando de más, Esteban. Espérate, por favor. ¡Espérate! Perdón, así siempre se porta. Espérate, Esteban. Parte estos en trocitos. Creo que es lo mismo. Vamos a ver cómo parte nuestro amigo. Eso es nosotros. Vamos a ver cómo nuestro maíz. ¿Sí es maíz? Vamos a Nuestro ver amigo. cómo nuestro amigo chiquito está quedando forma. Miren. ¿Ya vieron? También vamos a usar un poquito de crema. Digo, de miel y amaranto. Guacala, amaranto. Todos se lo van a comer. Así que aguántense. Miel y amaranto. Miel y Se los caca. presento. Au. Yo le voy Cortó a la poner miel. ahorita tu- Y así es como quedó nuestra ensalada. Nosotros somos Esteban y Carol. Y espero que les haya gustado este video. Gracias, Esteban. Bye. ¡Con más animación! ¡Bye!